Iti ruginte Semana Santa, ninamnama ti panagaraw ti presyo dagiti magatang iti merkado publiko. Ngem iti Bangged Public Market, kaaduan kadagiti presyo iti wet section, saan pay laeng ang naggaraw. Nagtalinaed ti presyo ti kada kilo ti frozen pusit, bangus at 250 aging ka 280 pesos kada kilo, 180 pesos ti tilapia, 150 pesos ti tahong, ken 450 pesos ti pampano. Idinto 30 aging ka 50 pesos met, tingin matuan ti presyo ti fresh pusit, malaga, galunggong, pasayan, ken ti seaweeds a pukpuklo. Posible pay ang umato dagitoy iti masungad a Huwebes Santo. Wagamin ma'am, naka-standard ti presyo na dagiti, lalo dagiti frozen, naka-standard ti presyo dan ma'am, ang agpangpangato. Ang pangato man ma'am, ng basit lang. Nun niya ti retail meat at tayo sumot lang ma'am. Ti lang umaton to nga talaga, dagiti pasayan, malaga, kasi lang. Kung nagiti press nga pusit ma'am, so lang. Kasi kurang ti supply, basit lang ti, di nga min ti pakaramidan na nga nangato ti pasayan ma'am kat inagaw. Kasi seasonal isona. Masapol nga ay so ti birbirokan nga talaga ti tao nga nino. Saan met nga iti panagpangato ti presyo dagiti lames ti inantisiparan ti nasapa a panaggatang ti 65 ti tao na ani Beth manipod lagayan abra. Ngem ket di ti kinawaya ti public market. Kanayon ng anasa magagatang top nun may repair kaysa digay ang sablikan to manin adoton to taon this guy. Para ano yun dito ma'am? Para ti pamilya no mahal nga araw. Okay pa lang mo. Ti presyo. Ngam siyempre no pangato ti presyo awa mo ti marami din tayo ni so ti kunada. Oy. Makisurot kalatan Oray no pay kasta. Siyempre manginaan kalata mo tang awa marami mo. Numan awan pay laeng unay ti panagaraw ti presyo dagiti lames, ibilang met dagiti vendor anapintas ti kita da tunggal Holy Week pakairamanan ti Pasko ken barutawen. Kailang mo ti bentami kasi naisabay kami ti graduation tapos ado ti ag-celebrate apilitan mo nga gumatang da. Tapos naisabay pa siguro ado pa ti bakasyonista kasi ado mo tagpapagraduar ti anak na. Kunada pay, umdas ti supply ti lames ita a Semana Santa. Awan met ti nagbaliwan ti presyo, dagiti daing. Magatang met ti 400 aging ga 800 pesos kada kilo ti bunog, depende ti kadakkel na. Awan met ti panagaraw ti presyo, dagiti karne. Nagtalinaed ti 320 pesos kada kilo ti good meat ti baboy, 350 pesos ti baka, ken 230 pesos kada kilo ti manok. Jessica Boreta, Balitang Solid North.